A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih zanc mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 12 zaang 25 yiemc mingh taux 13 zaang da'luoqc yiemc oc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo nzieqc nzingx hnyouv lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz orqc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv oc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen. Maaih ziex nyungc dongh bun yie mbuo baeng zuqc yie mbuo hnyouv, baeng zuqc yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo maiv haih nzieqc nzingx hnyouv daaih hoqc Ziouv Ging-Sou nyei waac fai daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic zuqc naaiv se benx dongh yungz yie mbuo lingh wuonh nyei hnaangx. Weic naaiv Saadaan lorz ziex nyungc za'eix weic la'nyauv yie mbuo nyei hnyouv, la'nyauv yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maiv maaih ziangh hoc, maiv maaih hnyouv dingc weic hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh yaac tengx yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen haih dingc hnyouv, haih maaih ziangh hoc, liepc ziangh hoc daaih weic hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz, weic bun yie mbuo haih nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux nor, yie mbuo nyei siemx fim yaac wuonv jienv faaux. Saadaan mienv yaac maiv haih nduov yaac maiv haih hoic yie mbuo nyei maengc weic zuqc yie mbuo maaih sienx fim wuonv. Weic naaiv Tin-Hungh aac, cingx daaih Saadaan fai mienv yaac maiv a'hneiv bun yie mbuo maaih ziangh hoc oix hoqc hiuv Ging-Sou, yaac maaih ziex nyungc la'nyauv bun yie mbuo haih kuh aax hnyouv, maiv haih maaih henh hnyouv hoqc Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Tin-Hungh ganh bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv, bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv hatc maaz tengx bungx nqoi dauh dauh mienh muoz-doic dongh maaih hnyouv oix hoqc Ging-Sou mv baac maaih ziex nyungc nyauv jienv, maaih ziex nyungc baeng jienv zoux bun hnyouv maiv henh, muangx Ging-Sou yaac maiv haih bieqc hnyouv, weic zuqc maaih kuonx hnyouv fai, maaih nzauh nyei jauv fai, maaih maiv baengh orn nyei hnyouv fai, zoux bun nduov maiv maaih hnyouv nzieqc nzingx haih muangx haiz Ging-Sou nyei zien leiz. Weic naaiv kaux bangc Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, Ziouv Tin-Hungh nyei en, njiec taux dauh dauh mienh muoz. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh nzieqc nzingx nyei koi hnyouv weic muangx haiz Ziouv Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac. Fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, tengx korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, gunv jienv yie nyei nzuih nyei nzuih baengx, gorngv cuotv nyei joux joux waac za'gengh benx Ziouv nyei zien leiz, haih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv, porv Ziouv nyei Ging-Sou za'gengh mengh nyei, nqaengc nyei bun mienh muoz-doic yaac duqv haiz hnangv Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, hnangv Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong nor. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh korv-lienh gunv jienv yie ganh nyei maengc, benx dongh Ziouv longc duqv nyei jaa-sic, haih benx cing-nzengc nyei, dongh Ziouv a'hneiv nyei, weic zuqc yie ganh baamh mienh yaac qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun yie haih zoux duqv ziangx ei jienv Ziouv Ging-Sou njaaux dorh nyei yaac fih hnangv. Yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv caux dongh yiem ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih juangc jienv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Yie mbuo dor-ziec meih oc. Ih zanc yie mbuo jiez gorn nduov hoqc Ging-Sou yaac porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Tov meih ganh korv-lienh dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 12 zaang 25 yiemc Ging-Sou gorngv, Faix fim oc, maiv dungx ngaengc maiv muangx gorngv waac wuov dauh. Se gorngv wuov deix ngaengc maiv muangx yiem baamh gen mbuox ninh mbuo faix fim wuov dauh gorngv nyei waac nor, ninh mbuo biaux maiv ndutv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo nqemh maiv muangx yiem tin-dorngh wuov dauh gorngv nor, mbuo gauh faatv biaux maiv ndutv. Faix fim oc, maiv dungx ngaengc maiv muangx gorngv waac wuov dauh. Weic Ziouv Yesu gengh longx haic. Ninh gorngv nyei waac yaac longc jienv haic, mienh muoz-doic aac. Mbuo horpc zuqc muangx longx weic zuqc haih tengx duqv mbuo camv haic. Se gorngv wuov deix ngaengc maiv muangx yiem baamh gen mbuox ninh mbuo faix fim wuov dauh gorngv nyei waac nor, ninh mbuo biaux maiv ndutv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo nqemh maiv muangx yiem tin-dorngh wuov dauh gorngv nor, mbuo gauh faatv biaux maiv ndutv. Se gorngv meih mbuo buatc naaiv deix sic benx cuotv daaih yiem leiz-latc ga'ndiev gunv nyei mienh nor, meih gunv mingh mangc ih jaax hnoi nyei I^saa^laa^en Deic-Bung ziouc hiuv aqv. Ninh mbuo maiv duqv taaih baengh nyei yiem. Yiem 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei jauv-louc gengh nzauh haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv ei leiz-latc njaaux nyei waac. Ninh mbuo cingx daaih zuqc dingc zuiz. Weic naaiv oix zuqc faix fim Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Haaix dauh dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv yie njaaux nyei waac yiem Tin-Hungh daaih, fai yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. Yo^han Sou 7 zaang 17 yiemc. Se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux nor, meih ziouc hiuv duqv naaiv deix njaaux nyei waac za'gengh zien haic. Mv baac se gorngv meih ngaengc jienv maiv muangx nor, ninh mbuo maiv haih biaux maiv ndutv zuqc dingc zuiz nyei jauv aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac longc jienv haic. Baamh mienh se gorngv maiv longc Tin-Hungh nor, ninh mbuo nyei ziangh maengc za'gengh maiv maaih jauv cuotv. Maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic, maaih ziex nyungc hoic jienv ninh mbuo nyei maengc. Hipv^lu Sou 12 zaang 26 yiemc gorngv, wuov zanc ninh nyei qiex ndanc ndau dongz, mv baac ih zanc ninh laengz. Aengx maaih nzunc yie maiv daan ndanc ndau dongz hnangv, liemh lungh yaac oix ndanc dongz nzengc. Tin-Hungh jiu leiz-latc bun Mose wuov zanc, maaih qiex mbui, ndau yaac dongz. Dongh Ziouv Yesu zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ndau yaac hnangv nor, ndau yaac dongz. Naaiv norm dorngx Ziouv ganh yaac gorngv, maiv nangc lauh yie aengx oix nqamv nzunc lungh caux baamh gen, koiv caux ndau. Weic haaix diuc ninh hnangv naaic nor zoux? Tin-Hungh maiv daan ndanc ndau dongz hnangv, liemh lungh yaac oix ndanc dongz nzengc, weic oix zuqc bun mbuo dongh ninh zeix daaih nyei maanc muotc caux ninh zeix daaih nyei mienh hiuv duqv gorngv, maaih yietc nyungc hnangv maiv zuqc haih ndanc dongz, se sienx dingc Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv. Sienx fim dongh maiv haih ndanc dongz nyei sienx fim se dongh yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz. Ninh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Meih qiemx zuqc naaiv norm ndaauh kaux nyei dorngx nyei fai? Meih qiemx zuqc Ziouv Yesu Giduc zoux meih ndaauh kaux nyei dorngx fai? Mienh muoz-doic aac, naaiv baamh gen mienh oix zoux bun naaiv norm lungh ndiev maaih baengh orn, mv baac maiv maaih haaix norm dorngx haih maaih baengh orn. Maiv maaih haaix norm dorngx ceix liepc nyei domh zuangx gorn haih zoux duqv cuotv. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh zorqv cuotv mingh weic bun ndanc maiv haih dongz nyei corc yiem jienv. Tin-Hungh ganh hnangv haih zoux duqv. Baamh mienh liepc ziex norm gorn weic bun maaih taaih baengh fai maaih baengh orn, mv baac maiv haih zoux duqv. Hipv^lu Sou 12 zaang 27 yiemc gorngv, aengx maaih nzunc wuov joux waac bun cing zeix daaih nyei ga'naaiv oix zuqc ndanc dongz nzengc, ziouc zuqc zorqv cuotv mi'aqv, weic bun ndanc maiv haih dongz nyei corc yiem jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fai aengx haih hnangv naaiv gorngv, mbuo oix zuqc faix fim mbuo ceix nyei gorn-ndoqv se yiem haaix nyungc. Mbuo caux yiem sai-ziou fai yiem la'bieiv baeng gu'nguaaic. Naaiv norm la'bieiv se Giduc aqv, mienh muoz-doic aac. Giduc zoux mbuo nyei la'bieiv baeng, dongh ndanc maiv haih dongz, weic bun ndanc maiv haih dongz nyei corc yiem jienv. Tin-Hungh yietc liuz yiem jienv, mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. caux yietc liuz yiem jienv wuov norm tin-dorngh guoqv yaac maiv goiv yienc. Maiv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv dongz. Hipv^lu Sou 12 zaang 28 yiemc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv norm ndanc maiv haih dongz nyei guoqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, weic sienx ninh wuov deix nyei mienh nor, mbuo duqv norm ndanc maiv haih dongz nyei guoqv. Ndaangc mbuo maiv gaengh duqv mingh taux wuov norm guoqv nor, mbuo corc yiem jienv naaiv norm lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor fu-sux ninh? Se mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei eix leiz zoux, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei eix zoux. Hnangv haaix nor haih hnangv naaic zoux? Se oix zuqc zaangc ninh, horpc ninh nyei hnyouv, gamh nziex ninh, taaih ninh, longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux. Maiv zeiz la'guaih zoux hnangv, mienh muoz-doic, yaac oix zuqc zanc-zanc caux Tin-Hungh maaih jiu tong, bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc, sienx wuonv yaac souv wuonv yiem zien leiz. Hipv^lu Sou 12 zaang 29 yiemc. Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh se henv haic nyei douz, haih mietc nzengc yietc zungv. Meih za'gengh sienx fai maiv sienx yaac duqv nyei, mienh muoz-doic. Mv baac naaiv se Ging-Sou ganh gorngv nyei waac. Naaiv benx donv nyei waac bun taux mbuo, heuc mbuo oix zuqc muangx longx. Tin-Hungh ceix en bun mbuo se weic bun mbuo fu-sux ninh, maiv dungx ngaengc Ziouv fai doix-dekc ninh. Maiv dungx hnamv gorngv Tin-Hungh maiv ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux, yaac maiv dungx hnamv gorngv haih biaux duqv ndutv zuqc dingc zuiz nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo maiv dungx hnamv gorngv haih zoux duqv naaiv deix jauv, weic zuqc baamh mienh se maiv maaih qaqv haih zoux duqv. Mbuo nyei buoz, mbuo nyei maengc za'gengh mau haic, maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Maiv dungx ngaengc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv maiv dungx ngaengc Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh se henv haic nyei douz, haih mietc nzengc yietc zungv. Mienh muoz-doic, meih hnamv daaih meih haih ngaengc duqv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh nor, se zuqc dingc zuiz hnangv. Se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc douz buov hnangv, zuqc mietc hnangv, weic zuqc Tin-Hungh se henv haic nyei douz, haih mietc nzengc yietc zungv, mv baac ninh yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh korv-lienh mbuo. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, sienx ninh yaac kaux bangc ninh, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux 13 zaang, mienh muoz-doic aac. Yiem 11 zaang mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv. 12 zaang gorngv taux maaih lamh hnamv dorngx nyei jauv. 13 zaang gorngv taux laanh hnamv laanh. Maaih deix mienh gorngv yiem da'ziepc zaang se gorngv taux Giduc mienh lengc jeiv duqv nyei leiz. 11 zaang se gorngv taux Giduc mienh nyei hatc maaz. 12 zaang se gorngv taux Giduc mienh horpc zuqc tiux jienv mingh wuov ndaangc. 13 zaang se gorngv taux Giduc mienh hnangv haaix nor haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hipv^lu Sou 13 zaang da'yietv yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc zanc-zanc hnangv muoz-doic nor laanh hnamv laanh. Hnangv muoz-doic nor laanh hnamv laanh, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh. Zien leiz benx yietc norm sin. Yietc nyungc bun mbuo haih gauh nitv fatv se laanh hnamv laanh hnangv muoz-doic nor. Eix leiz se oix zuqc hnamv weic zuqc mbuo benx cien muoz-doic. Giduc Mienh se benx cien muoz-doic bangc kaux Ziouv Yesu bun mbuo duqv benx muoz-doic. Se gorngv meih zien-zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, meih caux yie lomh nzoih benx cien muoz-doic. Maiv longc jienv gorngv meih benx haaix fingx mienh fai haaix guoqv mienh, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz aqv. Tin-Hungh oix bun siang-hnyouv, yaac oix fioux mbuo cing-nzengc daaih, zungv oix tiuv hnangv sorng nor mbopv baeqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, lomh nzoih benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, oix zuqc laanh hnamv laanh. Giduc Mienh maiv daan maaih sienx fim hnangv, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh, yaac oix zuqc zanc-zanc hnangv muoz-doic nor laanh hnamv laanh. Naaiv se Ging-Sou njaaux nyei waac. Jiex mingh se benx hnamv maiv buatc jiex nyei kaeqv mienh. Hipv^lu Sou 13 zaang da'nyeic yiemc gorngv, oix zuqc jangx jienv longc hnyouv zipv maiv buatc jiex nyei kaeqv mienh. Maaih deix mienh zipv kaeqv ziouc zipv zuqc fin-mienh yaac liemh maiv hiuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fin-mienh naaiv joux waac nyei eix leiz se fin-mienh fai baamh mienh dongh douc Tin-Hungh nyei waac fai douc Tin-Hungh nyei fienx. Naaiv joux waac se gorngv taux yiem Laauc Yaangh Sou nyei wuov deix sienx norm jiu-baang nyei fin-mienh. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang gorngv taux naaiv deix jauv sienx norm jiu-baang nyei fin-mienh. Yie funx gorngv fin-mienh naaic se benx fiev fienx bun nyei baamh mienh. Ninh mbuo zoux wuov norm jiu-baang nyei fin-saeng fai zoux jiu-baang nyei bieiv. Fiev fienx nyei mienh gorngv maaih deix mienh zipv kaeqv ziouc zipv zuqc fin-mienh, yaac liemh maiv hiuv Apc^laa^ham se yietc dauh. Yaakopv yaac fih hnangv nyei, maiv gunv gorngv ninh maiv duqv mbenc haaix nyungc daaih zipv, mv baac wuov muonz ninh duqv caux Ziouv nyei fin-mienh borngz jaax. Yo^su^waa yaac fih hnangv nyei duqv zipv Ziouv nyei fin-mienh. Naaiv norm dorngx nyei eix leiz se heuc mbuo hinc hnamv bun maiv buatc jiex nyei kaeqv mienh, yaac longc hnyouv zipv ninh mbuo. Mbuo oix zuqc faix fim nyei se oix zuqc longc cong-mengh haih samx duqv cuotv. Oix zuqc hiuv duqv wuov laanh mienh za'gengh horpc zuqc tengx. Oix zuqc longc hnyouv tengx yaac hinc hnamv bun ninh mbuo. Weic mbuo hnangv naaiv nor zoux, nziex mbuo haih zipv yietc dauh lengc jeiv haic nyei mienh mv bei. Hipv^lu Sou 13 zaang da'faam yiemc. Oix zuqc jangx jienv zuqc wuonx loh nyei mienh hnangv meih mbuo ganh, yaac caux jienv ninh mbuo zuqc wuonx loh nor. Yaac oix zuqc jangx jienv zuqc mienh zoux doqc wuov deix, hnangv meih mbuo ganh yaac zuqc caux jienv ninh mbuo siouc kouv. Baulo ganh yaac qiemx zuqc haic, weic zuqc ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ih zanc. Ninh aengx gorngv oix zuqc jangx taux mienh jomc mienh, caux ndortv naanc mienh. Oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh yaac nzie taux ninh mbuo. Jiu-baang benx yietc norm sin. Se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin ziouc caux jienv mun nzengc, zeiz nyei fai? Mbuo duqv gorngv taux jiu tong nyei jauv camv nyei, yiem gapv zunv nyei fiuv-guanh fai yiem gapv zunv nyanc hopv nyei ziangh hoc. Mv baac dongh jomc nyei yiem go nyei dorngx yaac butv baengc maiv maaih mienh goux wuov deix Giduc mienh ni? Maaih ziex dauh mienh haih cuotv mingh fu-sux ninh mbuo, mingh mangc butv baengc nyei mienh, mingh orn hnyouv yiem lengh nyei dorngx wuov deix mienh. Naaiv se dongh mbuo gorngv taux hnamv muoz-doic nor, laanh hnamv laanh wuov aqv. Yiem jiu-baang oix zuqc lengc jeiv nyei njaaux taux naaiv deix jauv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz nor, mbuo maiv dungx la'kuqv dongh maiv gaengh sienx nyei mienh, yaac maiv dungx guangc dongh ndortv naanc nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh hatc mbuo oix zuqc maaih hnyouv jangx taux fai nzie taux mienh jomc mienh. Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Fiev fienx nyei mienh gorngv hemx dongh bun nqoi ganh yaac maiv nitv doic nyei wuov deix mienh. Se gorngv haaix dauh dorn fai sieqv hnamv doic yaac gorngv ziangh mi'aqv, mv baac haiz ninh zoux maiv horpc bun wuov dauh sieqv, ninh nyei hnyouv ba'laqc hnamv haic, ziouc ndongc haaix oix zuqc zoux yietc diuc haaix nyungc, gunv bun ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux, sueih ninh mbuo gitv huon aqv. Zeiz nyei, ninh mbuo za'gengh benx Tin-Hungh mbenc bun nyei mienh. Yie sienx gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix nor, ninh zungv oix mbenc bun meih aqv. Dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix. Se gorngv maiv gaengh dorng jaa mv baac juangc coux bueix nor, nqa'haav haih benx cuotv ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Hmuangv doic se Tin-Hungh ganh liepc daaih bun baamh mienh. Kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Weic zuqc yiem Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'cietv yiemc gorngv, Maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Naaiv benx longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh. Mbuo zuangx haaix nyungc duqv siou haaix nyungc. Weic naaiv mbuo maiv haih nduov duqv Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo oix zuqc simv nqoi waaic haic nyei jauv. Yie maiv buatc yietc dauh mienh ndortv njiec naaiv nyungc jauv liuz maiv haih biaux duqv ndutv. Nziex maiv maaih mienh buatc. Mv baac ninh mbuo zungv maiv haih biaux duqv ndutv maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hipv^lu Sou 13 zaang da'hmz yiemc gorngv, Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih nyei hnyouv. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Gorngv taux mauv nyaanh nyei jauv, mbuo baamh mienh maaih zuiz gunv jienv nor, mbuo oix mauv nyaanh, mbuo mangc baamh gen, beiv ganh dauh mangc lungh ndiev mienh hnamv lorz nyaanh nyei jauv maaih hnyouv mauv, mbuo ziouc haih zuotc, ziouc haih mingh gan, ziouc maaih hnyouv mauv nyaanh ei jienv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih fai zoux nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih donv mbuo, dongh lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh gorngv, Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo haiz buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei fai? Se gorngv mbuo haih buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei nor, za'gengh tengx duqv mbuo camv haic, za'gengh tengx duqv mbuo maaih baengh orn camv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Maiv dungx bun mauv nyaanh zoux meih nyei Tin-Hungh. Nziex Tin-Hungh maiv bun meih zoux duqv, fai Tin-Hungh maiv bun meih zoux butv-zoih mbuov nyei mienh, mv baac ninh maiv guangc meih. Naaiv nyungc laengz nyei waac za'gengh longx jienv haic, yaac za'gengh benx longx jiex nyei laengz ngaengc waac. Maiv gunv meih benx haaix dauh, mienh muoz-doic, se gorngv meih sienx Ging-Sou dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac nor, meih ziouc duqv Tin-Hungh goux jienv, weic zuqc ninh ganh gorngv ninh yietc liuz maiv guangc meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc meih? Ziouv Yesu yietc liuz maiv guangc meih, meih sienx nyei fai? Weic naaiv meih cingx daaih oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh benx meih nyei Njoux Ziouv. Meih oix zuqc caux Tin-Hungh jiu tong ndorm zinh nziouv hmuangx, weic bun meih haih yiem duqv naaiv baamh gen. Se gorngv maaih hnoi mienh muoz-doic cien-ceqv guangc jienv meih mingh, meih ganh nduqc dauh fai nduqc laanh mienh yiem hnangv nor, meih haih yiem duqv weic zuqc maaih Tin-Hungh caux meih zoux doic. Hipv^lu Sou 13 zaang da'luoqc yiemc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv. Yie ziouc maiv gamh nziex baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Giduc mienh yiem Ye^lu^saa^lem, Yu^ndie caux Saa^maa^lie maiv lauh oix buangh zuqc kouv naanc caux zuqc dingc zuiz nyei jauv. Ninh mbuo oix zuqc janx jienv gorngv Tin-Hungh maiv leih yaac maiv guangc ninh mbuo. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic mv baac ninh mbuo corc maiv hnangv naaic nor. Ninh mbuo buangh haaix nyungc sic ninh mbuo yaac maiv hnangv naaiv nor gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, yie ziouc maiv gamh nziex baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie. Mienh muoz-doic, meih haih hnangv naaiv sienx, meih haih hnangv naaiv gorngv duqv nyei fai gorngv, Tin-Hungh se dongh tengx meih wuov dauh Ziouv, meih ziouc maiv gamh nziex baamh mienh maiv haih zoux haaix nyungc bun meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo haih hnangv naaiv gorngv duqv nyei fai? Peix fuc haic maaih deix mingh mborqv domh jaax wuov deix mienh, yiem Janx-Zei Guoqv mborqv wuov nzunc domh jaax, duqv nzuonx taux biauv daaih. Yiem mborqv jienv domh jaax nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh Meiv Guoqv nyei Janx maiv buangv hnyouv yiem naaiv deix sic, weic zuqc ninh mbuo korv-lienh haic wuov deix mborqv jaax suei liuz zorqv mingh wuonx loh nyei mienh. Mv baac nqa'haav naaiv deix zuqc wuonx loh nyei mienh duqv bungx cuotv daaih wuov zanc, maaih mienh zoqc nyei za'gengh hietv hnyouv ninh mbuo. Maaih ziex dauh zuqc wuonx loh nyei mienh nzuonx daaih zoux zingh ginx gorngv ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu mi'aqv. Ninh mbuo yaac gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Zeiz nyei, wuov deix mbox fienx nyei mienh maiv oix muangx naaiv deix jauv yaac maiv gorngv taux ninh mbuo aqv. Mv baac Tin-Hungh maiv leih yaac maiv guangc ninh mbuo. Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem yaac tengx ninh mbuo. Ninh oix dorh mbuo haih hingh jiex nyungc-nyungc sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh mienh fai zoux hungh jaa nyei gong-mienh haih tengx duqv meih. Yie haiz youx haic ninh mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo maiv za'gengh ei jienv ninh mbuo gorngv nyei waac zoux. Hungh jaa nyei mienh kungx laengz nzuih mv baac maiv duqv ei jienv zoux. Mv baac Tin-Hungh laengz liuz, Tin-Hungh za'gengh ei jienv zoux. Yie oix muangx Ziouv Yesu gorngv nyei waac, weic zuqc ninh maiv leiz yaac maiv guangc meih. Ninh yaac oix ei jienv ninh laengz nyei waac zoux ziangx, mienh muoz-doic. Yesu gorngv Tin-Hungh hnamv meih, yaac za'gengh hnamv meih. Ninh maiv leih meih yietc dangh, ninh yaac za'gengh caux meih yiem. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tov Ziouv kanh korv-lienh ceix fuqv mienh muoz-doic dauh dauh, bun mbuo za'gengh duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, ziouc hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix maaih jaax-zinh. Mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh cuotv yiem Yesu nyei maengc weic njoux mbuo nyei zuiz hnangv haaix. Mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv nyei ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ceix fuqv naaiv deix zien leiz, bun zoux ziangx yiem dauh dauh mienh, dongh muangx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih ih zanc orqc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, yie oix longc deix dien ziangh hoc caux mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv daux gaux. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, bun mbuo nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih orqv haic nyei jauv, haih nduov zuqc yie mbuo, haih baeng yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo leih go meih. Yie mbuo ganh baamh mienh nyei aapv eix yaac haih bun yie mbuo maaih mauv nyaanh nyei jauv, maaih mauv baamh gen nyei jauv, maaih mauv ziex nyungc zoux bun yie mbuo leih Ziouv nyei Ging-Sou, leih Tin-Hungh nyei waac, leih Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haiz Ziouv donv nyei waac, haiz Ziouv kuinx nyei waac, bun yie mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv fai mauv baamh gen nyouv njien-youh orn-lorqc, mauv zinh zoih, mauv baamh gen zoux nyei jauv, liuz la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, liuz leih go Tin-Hungh nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh muoz, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz-doic. Yie lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh dongh ih hnoi duqv haiz duqv muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov meih nqaeqv jienv ninh mbuo dauh dauh, maiv dungx bun maaih mauv nyaanh nyei jauv zoux bun ninh mbuo leih ninh mbuo nyei yietc liuz nyei maengc, leih Tin-Hungh go, fai mauv zinh zoih, mauv baamh gen zoux bun ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Mv baac daaux nzuonx ziux goux jienv dauh dauh, bun ninh za'gengh maaih sienx fim wuonv, duqv caux Ziouv jiu tong taux setv mueiz nyei hnoi. Yaac daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh biux mengh meih nyei hnamv bun taux dauh dauh, bun ninh mbuo duqv dingc hnyouv goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, yaac laengz zingh ih hnoi duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou daaih taux naaiv orqc, diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Tov Ziouv ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.